Sgorio a Cwpan Cymru sy'n mynd ar sylw wythnos yma. Roedd 32 o dîmau yn cystadlu yn y drydydd rown dros y penwythnos ac bydd y chreuoni fan hyn yn Llanelli. Roedd hi'n achlysur arbennig i reolwr Pennod, Rhys Griffiths, oedd yn dychwelyd i Barc Steben Heath, ble dreuliodd y rhan fwyaf o'i yrfa fel chwaraewr. Yn ennill Uwchgynghrair Cymru, Cwpan Cymru, 3 gwobr chwaraewr y tymor a 6 o'i 7 esgid aur. Gyda Llanelli ar frig Cynghrair y De, doedd hi ddim am fod yn dasg hawdd i ben y bont. Nawr de, Llanelli yn ceisio creu Befan o bellter, a ddim yn wael chwaith. Pennac ar arbediad, ond Befan o drwch blewyn. A mae'n gret o ymdrech. Mae'n jyst mynd allan pasio i fy Tony droed â gwych o arbediad. Mae'n glanio i'r gleision ar hyn o bryd. Ond nhw'n metro mynd ôl fan yna, dim am heiath am hynny, gol geidwad allan. Os na gyfle, i Llanelli, mae'n fwy na hynny, mae'n gol i Llanelli. Can! Wrth gwrs bod e'n gallu, mae wedi sgorio am stori ar Stebo. A edrych am ein cyflwyn dio fan hyn. Di darllan yn fast yn ôl i ddechrau. Wedyn yw'r rhaid, wel, dwi'n gwybod lle oedd Pennod yn meddwl oedd o. Oedd o byth yn mynd i gyrraedd i unwaith oedd o gyrraedd y bel fan'na. Wedyn, mae'r ongl dyn, hynna'n feddiannol, just yn meddwl, iawn, pwer, a neud siŵr bod fi'n taro'r targed. Llawn hyder ar y funud y dyn bach ifanc yma, 21 oed. Pennod mae'n trwbl fan hyn, ond dipyn o bas at Henry Jones yn herio. Jones edrych yn Venables ma nhw, ble mae'n glanio. Rafael a'i gefn am y gol, mae'r bel yn y gol o fewn munud. Na gyd gymroddi, a Cion Rafael yn troi yn y cwrt ac yn llusgo'i dîm yn ôl mewn i'r gêm yma, mae'n gyfartal. Henry Jones, dwi'n gwybod mynd heipio fo, jyst cael y groesa'n i fewn, troi chwydd, posti pella, Venables smithi, penwy am y gol, ond Rafael fo'i gefn i gol, jyst mewn un symudiad de. Yn cymryd yr ergyd ar, dwi'n mynd i sgol o fethio fan'na. Cael ambell i gibolwg o Henry Jones fan hyn. Am fas eto, ganddo fe Reynolds nawr. Bron mynd allan, wedi cadw i fewn, a'r peniad yn bwerus. Os angen dweud pwy sydd wedi sgorio, Chris Venables, unwaith eto, yn erbyn i gyn glwb. Gyda'i ben, i droi'r gêm ar ei phen, ar ei hôl hi. O gol i ddim, 5 munud yn ddiweddarach, maen nhw ar y blaen. Henry Jones eto, Rafael, mae yna opsiynau. Venables yn oedi, Little. Cyfle arall, Henry Jones yn ei chanol i postyn pella. Wel, Mael Davies methu credu'r peth, mae Cochlin wedi cadw dîm yn y gêm yma. Chris Venables o'n gwen ar ei wynaf, ond posti pella, Mael yn neud bob dim oedd o'n gorfod, just pidio ffeindio rhwyd. Venables, dal i fynd fan hyn. El Barc Steben Heath, Venables eto am arbediad. Cochlin yn cadw ei dîm yn ddi. Arbediad da iawn i cadw nhw yn y gêm gan Cochlin. 10 munud, chwarter awr. Agoriadol ail hanner yma, mor bwysig Llanelli ddim yn ildio. Birch at Can unwaith eto, mae wedi cael un, mae fe'n mynd am yr un arall! O, mae dan ni seren ar Barc Steben Heath eno. Ethan Can i ni wylio cyn y gêm, bydd pawb yn ei wylio fe nawr. Mae'n ddwy ar un. Wel, wow, am gol. I'r gornel bella na, un o goliau gorau nid i weld tymor hyn. Birch ar tafliad, a fe'n gallu taflu nhw. Dim problem. O ran y peniad yn clyrio, mae'n dros ben pawb, mae'n Caban yn dathlu, o'n i'n meddwl am eiliad bod y gam sefyll. Baker sy'n dathlu ansicrwydd o ran yr amddiffyn. Ond sdim ansicrwydd nawr am eiliad, am stori. Llanelli ar y blaen yn erbyn Pennod o Uwchgynghrair Cymru. Mae 'da ni sioc yng Nghwpan Cymru. Mae nhw angen setlo nawr yn amddiffynol, a mae Pennod angen ymateb. Mael Davies at Rafael. Rafael, mae Venables yn y canol. Rafael dal i fynd! Oedd hi'n agos, oedd hi mor agos, ond ddim digon agos. Arbediad. Ia, gwych arbediad. Mae'n gorfod cael ei lawdd i oherwydd mae yn y gornel gan Rafael. Llanelli'n cael ei gorfodi yn ôl, drychwch ar y lle gan Rafael. Os yw hon yn gywir, mae yna broblemau. A mae'n gol!
postyn pella. A Harling sydd wedi taro. Y capten oedd yno. Oedd angen arwr. A'r capten yn taro i ben y bont. Befan yn erbyn Pennod yng Nghwpan Cymru. Cicio'r smotyn yn dechrau fan hyn. Arbediad gan Pennod, gyfantes i ben y bont. Llanelli di methu, Venables. Yn methu! Anhygol! Cochlin yn dathlu. O, man, oedd credu'r peth. Nawr, daeth ymlaen fel eilydd. Yw e'n gallu sgorio. O, rhywsut! Mae'n llithro o afel Pennod ac yn araf i mewn i'r gôl. Miles Davies nesa i ben y bont. Davies. Fel na, chi'n cymryd cic o'r smotyn. Gornel ucha yr bwyd. Cronin i'r cochion. Dyma ni. Eto. Mae'r safon yn dechrau codi. Nawr y canol, clywed tu ôl i. Henry Jones yn methu i ben y bont. Siomedig eto i ddweud y lleia. Nawr mae'r fantes gan Llanelli. O, mae Colchan yn neud yn dda i ddarllan. Gos yw hon yn mynd mewn, mae Llanelli. Bron yno, Bateman di methu! Drama pyr fan hyn ar Barksteb yn Heath, yr eilydd di methu. Iorwerth, hyfryd gan Josh Iorwerth. Ac ar ôl 4 cic yr un, mae'n gwbl gyfartal. Gerard i Llanelli. Dim problem o gwbl, a mae yna bwysau ar ben y bont nawr. Richards i'r gornel, a Cochlin yn mynd y ffordd cywir, ond oedd hi'n gic dda i fod yn deg. Un cam fydd hi, un cam. A gol gan Lyon. Mor syml â hynny. Nath e fwynhau honna, fi'n credu. Wel, oedd eich o'n hyderus. Os ydyn nhw'n methu hon, maen nhw allan. Rafael di methu! Pen y bont allan! Llanelli yn dathlu! Cochlin yw'r arwr! A'r cochion yn dathlu! A'r Barksteb yn Heath! Mae dan ni sioc yng Nghwpan Cymru! I'm so proud. You get to the 90th minute and you're thinking, please hold on, please hold on. Unfortunately, we concede and then you're thinking, it's a lottery. We've still got a chance, and if we had lost tonight, I'm still so proud of that group of players. Draw i ddôl y bont, lle roedd Hwlffordd yn herio Rhydaman o'r ail haen. Bas ymlaen, Tristan Jenkins! O, yn tynnu'r ergyd tro dde heibio'r postyn. Samuel tu hwnt i Harry John. Mae'n groesiad da i lwybr Lewis Reid. Reid ar ei drod chwith! O, yn tynnu'r bêl heibio'r postyn. Dyer chwaraeodd ar y lefel cyngrair y tymor diwetha gyda Llansawel. Hawkins mlaen at Jenkins yn ei benio yn ôl mewn ar Pennod gan Ricky Watts yr eilydd. Pennod Jenkins ar draws a Pennod Ricky Watts yn curo Luke Martin yn y gôl. Williams yn edrych i'r ryddhau Tristan Jenkins, oedd y bas wedi cael ei darllen yn dda gan Borg, a mae wedi parhau a'i rediad Oscar Borg. Dim ond Martel Taylor Crostel sy'n yn y canol. Mae'n gofod troi am yn ôl i gadw'r meddiant, mae Dyer yno. Sgiliau hyfryd gan Harry John tu fewn at Borg. Borg yn helpu'r bêl mlaen. Taylor Crostel! Yn dyblu mantais Hwlffordd. A mae ganddyn nhw nawr un trod ym pedwaredd rown Cwpan Cymru, ac yn y diwedd Martel Taylor Crostel yn torri calonnau Rhydaman. I gampws cyn coed ble roedd yr wyddgrug o gyngrair y gogledd yn gobeithio achosi sioc yn erbyn Met Caerdydd o'r uwch gyngrair. Y Met yn chwarae i tîm cryfa prynawn yma. Mae yna gyfle fan hyn cynnar iddyn nhw. Harry Owen. Mae fewn ar gôl Harry Owen. Mae fewn i'r cwrs cosbi. Harry Owen yn erbyn. Ac am arbediad gwych gan Alex Swindell yn gynnar. Mae ar wyddgrug yn y diwedd yn gallu clirio. Evans yn edrych ar rhediad Elliot Evans. Dyw e ddim yn camsefi. Elliot Evans i fewn i'r cwrs cosbi. Elliot Evans. Mae mor hwydd o hynny. Pas hyfryd o'r amddiffyn gan Joe Evans. Elliot Evans wedyn ddim yn camsefyll a dim
cyfle o gwbl i Alex Swindell, mae e wedi cael ei giro. Matthew Lewis, y bêl mlaen am be bas, mae Roberts yn glir, a cyfle fan hyn i Roberts! Ac arbediad dda gan Alex Lang yn y diwedd. Emily Lewis, chwarae hyfryd, y bêl yn cyrraedd, Creifen. Mae Creifen dal i fewn i'r cwrt cosbys, a gyfle fan hyn i Creifen ar ei drwy'r chwith. Mae dal yno Creifen am yr ail dro, yn cael ei lorio, ac mae'n gic o'r smotyn, medde'r dyfarnwr. Wel, edrychwch ar y clysau glas, yn gofyn pam mi oedd hi'n gic o'r smotyn, ond Creifen ath i lawr. A ydy Alex Swindell yn mynd i gael ei giro am yr ail dro. Elliot Evans yn erbyn Swindell. Evans, ac am arbediad hyfryd, mae Sam Jones yn ôl yno. Ac, am arbediad gan Alex Swindell, fe ath e lawr i'w chwith yn gloi, ac fe ddath y bêl nôl at Sam Jones, ond Sam Jones ddim yn gallu curo Alex Swindell fyno. Creifen. Evans yn lledu'r chwarae nawr, hyfryd, pas hyfryd at Creifen, y croesiad at Sam Jones, am gôl hyfryd i'r Met. Wel, rhyw 2 funud yn ôl fe fethon nhw gic o smotyn, ond chwarae hyfryd gan y tîm cartre, a Sam Jones yn y cwrt 6. Jake Roberts yn aros i gymryd hon. Wel, mae ddath oddi ar Alex Lang yn y diwedd, ac mae'n gofyn am sodiad ag oes, mae yna gic o smotyn fan hyn. Wel, reit ar ddechrau'r ail hanner, a cyfle allan o'n unlle i'r wyddgrug i ddod nôl i fewn i hon. Roberts felly ar ei drodd Roberts o dan y golwr, ac mae'r wyddgrug nôl yn hon. 2 funud o'r ail hanner wedi chwarae, a Jake Roberts yn gryf i'r gornel isa. Mae dyn ni gêm bellach, y Met 2, yr wyddgrug 1. Harry Owen yn herio Griffith, yn cael ei orfodi allan at y capten McCarthy. Cyfle am groesiad, McCarthy galw'r cwrt cosbi. Vincent yn ennill y peniad. Os na ail i Sam Jones? Na, goes yn wir. Wel, Tom Vincent yn cael ei gosbi am wthio, dwi'n meddwl. A Griffith yn neud ei waith, ond mae McCarthy ar bêl nôl. Elliot Evans nas yn y gyfle fan hyn. Elliot Evans! Ac arbediad wych gan Swindell yn cadw'i dîm yn y gêm. Yn bendant mi oedd ergyd Elliot Evans yn mynd i'r gornel isa, ond unwaith eto Alex Swindell a'r bawen gryf na. I'r gogledd nesaf, ble roedd reolwr Ceicona Neil Gibson yn croesawu ei hen glwb prestatyn i gau y castell. Edwards. Jonathan Davies. Disney, tuag at Franklin. Franklin ar peniad i gornel isa rwyd. Ac efo 9 munud ar y cloc yma, cychwyn perffaith. Bêl dod i mewn. Harry Franklin, 6 llath. Dim camgymeriad gan yr ymosodwr. Ceicona 1, prestatyn dim. Harrington heibio i White. Croesiad i mewn. Harry Franklin. Os rhywbeth ella oedd honna'n haws na'r gol, sgoriodd o. Peniad yn taro'r trawst a drosodd. Kai Edwards. Edwards cyflamu ymlaen efo'i. Pas yn rhyddhau Ryan Harrington lawr y chwith. Harrington, croesiad tuag at y canol. Ac mae Callum Morris yn 18-2. Dwi'n meddwl fod y bêl wedi odlamu mewn oddi ar amddiffynwr. Mae hon yn argoeli fod yn noson hir iawn i prestatyn. Kenny'n gwarchod y bêl, Kenny'n troi. Bêl, gornel ucha rwyd gan Callum Morris. Mae'n 2 i Ceicona. Bêl disgyn ella braidd yn ffodus i Callum Morris, ond Morris yn gorffan hi yn gelfydd. Clifton. Hilditch efo fo. Limmer tu allan. Hilditch chwilio am rediad. Atkins, o dyna chi gyfla yma na i prestatyn ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Kai Edwards. Edwards, pas hyfryd gan Kai Edwards. Rhyddhau Ryan Harrington. Harrington, y bêl ar draws. Tuag at y postyn pella. Ac mae Jordan Davies wedi rhwydo ei gynta o'r noson. A'i 15 am y tymor ym mhob cystadleuaeth. Wel, prestatyn wedi mynd
yn hir yn syth o'r gic. Kyle Clare ceisio dal yn diffydd allan. Mi nath a diffydd digon yn y diwedd, ond oedd o'n edrych yn gyffyrddus o dan hwnna. Clifton. Davies dwy'n y bel. Davies heibio i White, lle o flaen Jordan Davies. Kenny a Noah Edwards sydd i fyny efo fo. Y bas ceisio rhyddhau Kenny. Kenny yna heibio Michael Jones. Ac mae Jack Kenny yn rhoi ti yng nghefn y rhwyd. Dyna chi gwrth ymosod chwim gan Kay Connor. Gwaith ardderchog gan Jordan Davies. Rhyddhau Jack Kenny. Jack Kenny heibio i Michael Jones ac yn ei dim camgymeriad. Nash, rhyddhau Noah Edwards, lle o flaen Noah Edwards rwan. Alla mae'n dod at Harrington. Harrington cadw'r bel yn myw. Stewart yn ei wynebu, Harrington ar croesiad tuag at y postyn pella. Oddi ar pen Kenny. Noah Edwards i gornel isa rwyd. A Noah Edwards sydd yn rhwydo chwechad gol Kay Connor o'r noson. Unwaith eto, Kay Connor yn gwrth ymosod yn dda. Noah Edwards, tro yma sydd yn gwneud y mwyaf ohoni. Franklin. Declan Poole. Poole, tuag at Jordan Davies. Davies ar cyffyrddiad, Davies ar ergyd, Davies ar gol. A mae hi'n saith. Wel, da chi ddim yn rhoi gymaint o le a hynny i Jordan Davies yn y cwrt. Davies efo'r cyffyrddiad, gorffan yn gelfydd heibio i Michael Jones. Williams, allan mae'n mynd. At Declan Poole. A Kerry o le o flaen Declan Poole. Y bel ar draws i'r canol. A mae Jordan Davies wedi sgorio'r 8fed gol i Kay Connor heno. A mae Jordan Davies wedi cael ei hat-trick. Mae Davies hat-trick yn y rownd ola yn erbyn Gaernarfon. A mae wedi gwneud yr un peth heno yn erbyn Prestatyn. Bittersweet for me in a way, because obviously I spent 16 years at Prestatyn Town Football Club. That football club means an awful lot to me. But we want to try and win games of football for Connah's Quay. We've got a good group of players here and we're trying to build something. And we want to have a good cup run, so it was really important. We did a professional job today and I thought the lads were excellent about the way they went about it. Y Seintiau Newydd ydi deiliaid y cwpan ac roedden nhw'n croesawu tre Tomos o'r drydedd haen i neuad y parc. Fe gymroddi hanner awr cyn i'r deiliad dorri drwy'r amddiffyn. Thomas Jones yn creu'n wych a gosod gol ar blât i Gwion Dafydd. Roedd hi'n ddwy cyn yr egwyl wrth i Ash Baker benio i gol gyntaf rioed yng Nghwpan Cymru. Ac orodd y llif ddoran yr ail hanner a'r cyfan i weld yn deillio lawr asgell chwith y Seintia, cynnig Luke Brennan yn gwiro i gefn y rhwyd. Cyn i Gwion Dafydd gael ei dalcan at groesiad Jordan Marshall i benio'r bedwaredd. Ac ar ôl sgorio hat-trick yn erbyn Ruthin yn y rownd ddiwetha, llwyddodd Gwion Dafydd i'w gwneud i eto. Throed dde, peniad a throed chwith, hat-trick berffaith i'r blaenwr ifanc. Mae tre Tomos ar frig i tabl ar ôl ennill pob gêm yng Nghyngre'r De ddwyrain eleni. Ond roedd y Seintia wedi ennill 21 gêm yn olynol yng Nghwpan Cymru ac roedd y rhediad hwnnw yn sicr o barhau ar ôl i Jake Canavan a Rory Holden rwyddo'r chweched a'r seithfed a'r Seintia'n saff i'r rownd nesaf. Wel, nath i gychwyn off y slo a wedyn, ffeindio pêl trwad a wedyn syth gysi gol gyntaf a wedyn nath y gêm set o law. A dath bob dyn dod yr ochr ni wedyn a nath ni gyd goffan chances ni. Really hapus o'r perfformiad i fyd a just hapus gael hat-trick eto. Siomedig yn dod o fwy na hat-trick? Oed, so wedi gallu gael bach mwy ond dyna di ffwtbol tro nesaf de. I'r maes awyr nesaf ble roedd e-bus sy'n ail yng Nghyngrair y Gogledd yn croesawu Llansawel, sef y tîm sy'n ail yng Nghyngrair y De. Collins. Codi'r bel dros yr amddiffyn i lwybr Caden Cook. Cook, y croesiad isel! A gol i Lansley yn rhoi'r bel heibio'r postyn. Cyfla gwirioneddol cynta'r gêm yn disgyn i rif 19 y tîm cartra. Jordan Evans. Cigon o fer ganddo fo. At Piers. Yr ergyd oedd i arfer! Symudiad oedd wedi baratoi ar y maes ymarfer a bron iddo fo weithio. Mr Jones y dyfarnwr, cyflwyno'r bel i Sam Rickett. Rickett yn taro bel ymlaen at Lansley. Lansley mewn i cwrt Cosby. Ond i groesodd y tu ôl i Piers. Ond fe ddisgynnodd i Jordan Evans.
Ac am yr ail rownd o'r bron, mae rhif 9, Ebers wedi canfod y rhwyd. Collins, Basso yn canfod Lansley. Ffydd Lansley nôl. Methu canfod Jordan Evans, yn y bel di dod yn ôl at Oli Lansley. Lansley ar draws! Ac oedd hwnna dros y llinell. Nac oedd yn ôl y dyfarnwr. Nath Hugh Jones edrych ar draws at y llimanwr ar yr ochr bella. Walters at Luke Bowen i mewn i cwrt Cosby! A mae Llansawel yn gyfartal. Prif sgoriwr y Cymru South. Gôl rhif 16 y tymor yma i Luke Bowen. Bates at Hurley. Jack Hurley unwaith eto. Camu mlaen. Canfod Tyler Brock. Brock i'r llawr. A mae'n geico'r smotyn. A di amddiffynwyr y tîm cartra y methu credu'r peth. A mi ath o'i lawr yn eitha hawdd yr olwg. Luke Bowen yn erbyn Cian Jones. Bowen yn cymryd i amsar ac yn gyrru'r golwr y ffordd anghywir. A mae'r gêm yma wedi cael ei throi ar ei phen efo 10 munud i fynd. Mae Llansawel ar y blaen. Mynydd o gic ymlaen gan Cian Jones. Be'n cael ei tharo nôl mewn i cwrt Cosby! A Piers yn rhwydo. Ond o Lliman, y dyfarnwr cynorthwyol i fyny'n barod. Am eiliad, oedd Piers yn meddwl i fod o wedi taro nôl yn syth. Os na un cyfle ola i Ebers i achub y gema. Maen nhw'n mynd i gael tafliad ar yr asgell bella. Kieran Evans yn cymryd y tafliad yn sydyn. Jordan Evans ar draws! Bron i Piers gael cyffyrddiad. A gergyd Caden Cook yn cael ei rhwystro. Jordan Piers fodfeddi o ddod ar tîm cartra yn gyfartal. Tough first half, we didn't really perform. But it's one of those games where we had a bit of a couple of stern words half time. I knew we'd create some chances as long as we took them. Hang on a bit at the end. But nice win into the next round. Happy days. Drama hwyr yn Antborth ac eri'r golwr sgorio yn y funud ola i Fangor y Flint oedd yn fuddigol o'r smotyn. Llansawel a chyrraedd trelau yn curo tîmau Cyngred y Gogledd. 10 gwyr am Mynydd y Flint ydy'r unig 2 glwb o'r drydedd haen fydd yn yr het pan fydd yr enwa'n cael ei dethol ar gyfer y 4edd rownd nos Wener. Dyna ni am heno, ond mae yna wythnos fawr o'n blaenau ni gyda gemau tyngedfennol ar y gweill i dîm rhyngwladol Cymru. Ac mae ganddo ni 7 rhaglen i chi mewn cyfnod o 6 diwrnod. Dyma beth sydd i ddod ar Sgorio. 2 gêm rhagbrofol i dîm dan 11 Cymru yn ei hymgyrch i gyrraedd Euro 2025. Y 2 yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar am 6 o'r gloch nos Iau a nos Lun. Nos Wener ar S4C, rhaglen ragolwg Cymru, trafod y tactegau, y cyffro a'r nerfau cyn gemau nesaf Cymru. Yna bnawn Sadwrn, y gyntaf o 2 gêm fawr i dîm Rob Page. Armenia oddi cartref yn fyw am 1:30 wedi 1 ar S4C. Pnawn Sul am 5 byddwn ni'n fyw o Abertawe ar gyfer y frwydr yn y brif adran rhwng yr Eilirch a Dreigiau Wrecsam. Ac fe fyddwn ni'n ôl fel arfer nos Lun nesaf gyda holl uchafbwyntiau uwch gyngrair Cymru a'r gorau o gemau'r penwythnos. Ond tan hynny, nos da.